oldu bana ya? İyisin iyi. Ameliyattan yeni çıktın. Keşanlı. Hı. Kulağını kestiler. Ne diyorsun oğlum sen? Dur lan dur, şaka yapıyorum. Oğlum böyle şaka mı olur ya? Biz sana böyle mi yapıyoruz? Tamam oğlum tamam, hemen alınma ya. Nasılsın, iyi misin kardeşim? Ne bileyim ya. Böyle kafamda uğultular var. Kulağında sargı var ya, o yüzdendir. Ben doktorla konuştum. 1-2 güne kalmaz ayaklanır dedi. Vallahi mı? Vallahi. Neyse. Bu beladan da kurtulmuş olduk. Bizimkiler nerede? Operasyondalar. Ne diyorsun ya? Kalk hadi kalk. Oğlum dur, ne yapıyorsun? Keşanlı. Dur, sakin ol. Aga ne dur ya? Ben kardeşlerimi yalnız bırakamam ki. Sanki biz burada yatmanın müptezeliyiz. Yavuz komutanın emri. Yani buradan ayağa kalkıp 5 adım atarsan perte düşersin. Aynısı başıma geldi, o yüzden biliyorum. Böyle de olmaz ki. Hep yatacağız mı yani? Keşanlı. Oğlum bir sakin ol. Bir rahatla. Bir dur. Şuraya geleli 2 saat oldu. Gören de diyecek ki aylardır buradasın. Onca çatışmaya giriyoruz çıkıyoruz. İnsanız biz de, robot değiliz. Yaralanmamız normal. Ya robot değiliz ama özel kuvvetçiyiz aga. Böyle hastane atmosferi bize göre değil ki. Böyle üzerime geliyor ya. Ben bu deliye nasıl laf anlatacağım? Sen nasıl oldun? İyi. Biraz ağrı var sadece, o kadar. Aga. Bir an şehit oldum diye çok sevindim ya. Sonra gözlerimi açtım. Karşımda bir an seni görünce... Ulan dedim, Karabatak'ta mı şehit oldu? Bu sefer çok üzüldüm. Aga ben çok karmaşık duygular içerisindeyim ya. Yat oğlum yat, uyu. Dinlen, ben buradayım, merak etme. Başındayım, tamam mı? Eyvallah. Olur da biri gelir kulağını kesmeye falan kalkar, izin vermem. Ben buradayım, merak etme sen. Hayret bir şey ya. Kafalarına göre hareket ediyorlar. Masaya hesabı getirip çıkın demek ne demek kardeşim ya? Allah Allah. Madem polis operasyon düzenleyecek, niye milleti içeri alıyorsun değil mi? Haksız mıyım? Haklısınız. Haklısınız tabii. Komutanım, adam bayağıdır içeride. İndirin silahları, yoksa sıkarım kafasına. Bırak lan beni, bırak! Kes lan sesini, gebertirim seni. Sakin ol Agah. Agah kim lan? Sizin kafa hepten yanmış. Komiserim vurun şu şerefsizi, vurun! İndirin dedim silahlarınızı. İndirmeyin sakın! Beni unutun, vurun! Vurun şerefsizi! Bak eğer her kimsen buradan çıkman imkansız. O kadar emin olma Yavuz Karasu. En ufak bir hamlenizde sıkarım kafasına. Sık lan! Sık ben şerefsizdir, sık! Ama sen ölmeye meraklısın, anlaşıldı. Ben meraklıyım, ne olacak? Tamam, sakin ol. Sen terörist misin? He? Komiserim. Sıkmazsanız hakkımı helal etmem. Ben de bu vatanın evladıyım. Vatanım için ölürüm. Allah aşkına sıkın. Çok konuşma. Yürü, yürü. Kal orada. Sen beni anlamadın galiba. Bana bak.
Ya buradan çıkmama izin verirsiniz ya da bunun kafasına sıkıveririm. Üçe kadar sayıyorum. Eğer çıkmama izin vermezseniz Öyle bir şey olmayacak. sen bilirsin. Üçe kadar sayıyorum. 1. 2. 3. Komutanım. Hala bir haber yok. Ya merak etme iyilerdir. Nasıl merak etmeyeyim Eylem ya? Adam manyak baksana. Avukat kılığına girmiş. Biliyorum ben de merak ediyorum da yani işte birimizin sakin kalması gerekiyor. Allah'ım inşallah kimseye bir şey olmaz. Bir şey diyeceğim. Sen bu Yavuz'u seviyor musun gerçekten? Ben nasıl bir soru o ya şimdi? Sen cevap ver. Sanırım. Yani galiba bilmiyorum. Bunların hepsini toplayınca bir evet ediyor. Biliyorsun değil mi? Galiba. Ama Yavuz çok zor. Çok zor. İyi misiniz? Herkes iyi mi? Aşık. Komutanım adam kaçmış. Dur! Sen ne yapıyorsun burada? Sabah bir kurt inmiş köye. Koyunları parçalamasından korkup saldırmışlar hayvana.
Ben de izlerini takip edip geldim buraya. Yani bir an önce bulup tedavi etmek, yaralarını sarmak lazım. Niye? Köye tekrar insin diye mi? Bu mevsimde kurt köye inmez. Belli ki yolunu kaybetmiş. Ya eşini arıyordur ya da bebelerini. Yani bırakayım da ölsün buralarda. Dikkat et. Yaralı kurt haşin olur. Bak bu doğru. Yaralıysa saldırgandır. Kendine bir zarar vermeden bir an önce bulup tedavi etmek gerekir. Allah razı olsun. Afiyet olsun cümlemize. Sen ne arıyorsun burada böyle tek başına? Kuş kopana gidiyorum. Hayırdır inşallah. Orası bana kalsın. İyi. Hadi beraber gidelim. Yamaca kadar ben de geleyim seninle. Yol arkadaşı oluruz. Adamın eşkali size verdiğim robot resimdekiyle uyuyor ama agah olmadığını söyledi. Kendine gelir gelmez sorgulamamız lazım. Merak etme. Kaldığı otele de bir ekip yolladım. Ne var ne yok topluyorlar. Kimmiş, neciymiş en yakın zamanda öğreneceğiz. Eyvallah. Biz de bilgilendirirsiniz hemen, olur mu? Tamam. Efendim? Alo, Yavuz. İyi misiniz? İyiyiz, yakaladık. Yakalamışlar, iyilermiş. Peki kimmiş adam, niye peşindeymiş? Bilmiyoruz, öğreneceğiz. Neredesiniz? Ben kamptayım, yanımda Eylem var. Tamam, işim bitsin belki uğrarız avcıyla. Tamam, dikkat edin. İçerisi tamam komutanım. Tamam. Şimdi Bahar'la konuştum, Eylem'le kamptalarmış. Tamam. Komutanım, biz buradan direkt hastaneye gitsek olur mu? Keşan abi ameliyattan çıkmıştı. Oh, çok şükür. Tamam, gidin. Gidin de bir üstünüzü değiştirin oğlum. Şu halinize bak. Tamam, biz onu hallederiz komutanım. Şimdi ameliyattan çıktı ya, aklı bizdedir onun. Biz gidip bir görelim onu. İyi, tamam, siz bilirsiniz. Biz de buradaki işleri toparlayıp geliriz. Emredersiniz. Emredersiniz. Hafız'la konuştun mu hiç? Yok, fırsat olmadı. Bir arayalım bakalım. Erdem komutanımla konuştum. İçime bir kurt düştü. Ne gibi? Bilmem, bir delilik yapar falan. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Kapalı. Allah Allah. Sana niye mızır diyorlar? Çocukluktan kalma. Sürekli evden kaçıp kendimi bu ormana vururdum. Sen? Bana hafız derler. Ne yapıyorsun burada yalnız başına? Yalnız değilim ki. Yalnızlık Allah'a mahsus. Yalnızlık değil. Teklik Allah'a mahsustur. Yalnızlık iyi bir şey değil be Hafız. Sen benden daha iyi bilirsin. 2, 1'den daha hayırlıdır. Senin halini pek beğenmedim ben. Nereye aitsen oraya dön bence. Bitirmem gereken bir iş var. Hayır mı şer mi? Onu bitirdikten sonra görüşeceğiz. Sana son bir diyeceğim var. Sürüden ayrılan kuzuyu kurt yer. Unutma. Unutmam. İşte senin istediğin yere geldik. Bak şurada bir açıklık var, görüyor musun?
İşte onun arkası. Eyvallah. Eyvallah Hafız. Komiserim, bunu klozette buldum. Yok etmek istemiş ama başaramamış. Kumarhane fişi mi bu? Evet ama sıradan bir fiş değil. Yok etmek istediğine göre haberleşmek için kullanıyor olabilirler. Delillerin arasına koyun, inceleyelim. Ne buldunuz? Gizli bir bölme açmış kendine. Nasıl bir manyak lan bu? Öldürdüğü insanları mı fotoğraflamış? Galiba. Adın ne senin? Bir kimliğin var mı? Bak bakayım bana. Bak. Ve de buradan bak. Nüfusa kayıtlı birine mi benziyorum ben? Bak biz hiç uğraşmadan direkt mevzuya girelim ha. Bavulda sakladığım bütün koleksiyonu bulduk. Tek tek inceliyoruz. Nasıl bir manyak olduğunu anladık. Yani buradan çıkman imkansız. Gel, güzel güzel anlat her şeyi. Ha? Agah sen misin lan? Agah mı? İlk defa duyuyorum. Kimmiş? İlk defa duyuyorsun. Sancar çizdi bunu. Sancar kim? Çok teşekkür ederim bilgilendirdiğin için. Erdem komutanımla paylaşacağım. Adamın kimliğiyle ilgili bir bilgiye ulaşırsanız bize de bilgi verirsiniz, olur mu? Teşekkür ederim, sağ ol. Kazani kentinde kaymakamlık binasına öğle saatlerinde düzenlenen bombalı saldırıda en az 22 ölü, 36 yaralı olduğu bildirildi. Kaymakamlık binasını tahrip eden bombalı saldırının ardından çıkan yangını söndürmek için gün boyu uğraşan itfaiye ekiplerinin Komutanım. ancak akşam saatlerinde binaya girebildiği ve Gel her Yavuz. geçen saat ölü sayısının artmasından endişe edildiği bildirildi. Terör uzmanı Ne olmuş? kaymakamlık binasına yapılan bu saldırının Kaymakamlık binasına saldırmışlar. bozmak amacıyla yapılmış olduğunu belirtirken tapu ve nüfus kayıtlarına ait arşivin yok edilmesiyle İnsanları kısa yoldan evlerinden kovmanın yolunu buldular demek. Öyle gözüküyor. Kendilerine karşı çıkan herkesi topraklarından kovacaklar ki rahat rahat devlet kursunlar.
Kaydı olmayınca hakta iddia edemezsin. Çok merak ediyorum. Kim veriyor bunlara bu akılları? Herkes biliyor kimin verdiğini ama kimse sesini çıkarmıyor. Agah'tan bir haber var mı? İstihbaratla şimdi konuştum. Adam Agah olmayabilir. Robot resimdeki adam o değil miydi? Oydu ama inkar ediyor. Sancar diye birini bilmiyorum bile demiş. Doğru söylediğini nereden biliyoruz? Adam kiralık katil olabilir. Deliller varmış. Araştırıp bizimle paylaşacaklar. İyi de Sancar niye Agah diye bu robot resmi versin ki bize? Öleceğini düşünemedi. Bizi oyalamaya çalıştı aklınca. Onu kurtarmaya geleceklerini bilmiyordu. Robot resmi birisi değiştirmiş olabilir mi? İmkansız komutanım. Kendi elimle teslim aldım. Emin misin? Resmi alır almaz hastaneye saldırı düzenlediler. Yanımda bir tane sivil vardı, o kadar. Kim? Adı... Adın ne senin? Kenan, benim adım Kenan. Bak Kenan, dediklerimi iyi dinlersen buradan sağ salim çıkarız. Güven bana, tamam mı? Tamam, sana güveniyorum askere. Güveniyorum sana. Güveniyorum. Tabii ya. Agah hastanedeydi komutanım. Emin misin Yavuz? Adam kimliğini deşifre etmemek için ekstra çaba sarf etti. Resmen oynadı bizimle. Yüzünü hatırlıyorsan hemen bir teknik ressam çağıralım. Şimdi hastanenin kameralarına baktıracağım. Ateş'le biraz önce konuştum. Durum gayet iyi. Ona söyle daha hızlı halleder. Emredersiniz. Tamam, beni de haberdar edin. Tamam. Haber geldi. Olcay'ı Karabayır'da yakalamışlar. Yavuz mu yakalamış? Evet. Ne yapalım? Aileye bilgi verelim mi? Gerek yok. Ben ilgilenirim. İzliyor musun Agah? İzliyorum canım benim. Nasıl ama? Sanat eseri değil mi? Ne diyelim? Yarın başarılar o zaman. Önündeki engeller giderek azalıyor. Yakında istediğini alacaksın. Sayende demek isterdim. Ama sayemde sen de istediğini alacaksın. Benim istediğimin ne olduğunu biliyor musun ki? Elbette biliyorum. Tepeye ulaşmak. Hem de en tepeye. Ben zaten en tepedeyim canım benim. Hadi ya. O zaman dikkatli ol sevgilim. Oralar çok rüzgarlı olur. Ay sağ ol. Esprili çocuk. Ulan ne biçim özlemişim sizi ya. Oğlum daha sabah beraberdik ya. Sana saatler olabilir ama... bana bir asır gibi geldi ya. Onda zaman mevhumu olmadığı için pek fazla şey yapmamak lazım. Abi iyisin değil mi? Kulağın duyuyor mu? Vallahi doktor duyacaksın dedi ama... bakacağız işte, şu sargılar margılar bir çıksın. İnşallah abi. Duyarsın. Ben doktordan bilgi aldım. Ameliyatı iyi geçmiş. Geçmese ne olur ya? Tek kulakla da yalnız bırakmazdım ben sizi. Vallahi bırakmazdı. Ne haber eder gelirdi operasyona. Tabii lan. Dayıoğlu, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu aramızdaki bağ çok farklı bir şey.
Bizim bu aramızdaki bağ çok başka bir bağ. Kardeşlikten öte. Şimdi kardeşin olur, tamam. Kardeşini seversin, özlersin, ararsın. Tamam mı? Eyvallah. Ama biz bir de bunların üstüne birbirimize can yoldaşlığı yapıyoruz. Birimizden birine bir şey olsa, birimizden biri eksilse biz bitiyoruz. İyi ki varsınız lan. Gel lan buraya. Boncuğum. Feyzo? Ulan bak şu hastaneden çıkın var ya, ilk işim sizin düğününüzü yapmak olacak. Bir saniye Boncuğum. Sen bayaklan da. Bak kaçıracağım dedim, kaçırdım biliyorsun yani. Allah Allah. Nazlı değil mi o ya? Kim? Yok sana demedim Boncuğum. Bir dakika bekler misin? Hı hı. Komutanım. Hangimize sesleniyorsun oğlum? Hepimiz senin komutanın. Karabatak komutanım. Ne oldu lan? Nazlı'yı gördüm de onu söyleyeyim dedim. Ne Nazlısı oğlum? Şimdi gidiyordu. Nazlı'nın ne işi var hastanede? Dayıoğlu ben geleceğim. Boncuğum, nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyi. Seni özlüyorum. Ya ben de seni çok özlüyorum be Feyzo. Ne zaman kavuşacağız artık biz? Vallahi ben de bilmiyorum. Burası çok karışık su. Keşanlı abim yaralandı. Hastanedeyiz. Ne? Nasıl peki şimdi, durumu iyi mi? İyi. İyi yani kulağından bir ameliyat oldu ama iyi olacak inşallah. İyi çok şükür. Bir şey diyeyim mi? Yani deli falan ama galiba ben de seviyorum artık Keşanlı'yı ya. Keşanlı abim candır ya. Nazlı. Nazlı. Geçip gitmişsin, görmedin mi bizi? Yok. Görmemişim. Ne oldu sana? Sen ağladın mı? Gel buraya. Gel. Otur bakayım. Anlat bakayım bana ne oldu? Yok bir şey ya. Toz kaçtı herhalde gözüme. Toz kaçtı gözüne. Ne densizlik bu. Kaçacak yer bulamamışlar da benim yerimin gözüne mi musallat olmuşlar? Ne oldu anlatsana. Beni seviyor musun Ateş? Seni canımdan çok seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki seni her gördüğümde nabzım 1500 oluyor. Tansiyonum yükseliyor. Her yerden nöbetçi eczane arıyorum. Yani benim için her şeyi yaparsın. Öyle mi? Her şeyi yaparım. Bütün ömrümü yakarım. Bir kibrit çöpüne bakar. Allah'ın kulu da gelip o ateşi söndüremez. Yaktın zaten. Seni üzen benim yani seni çok sevmem mi? Ama arkadaşlarını da çok seviyorsun. Hatta komutanın da. Hem de onun için merminin önüne atlayacak kadar çok. Tabii ki. Çünkü onlar benim can yoldaşım. Ve benim yüzümden onlardan ayrılmayı göze alıyorsun.
Nazlı, ben askerim. Görev görevdir. Emir emirdir. Neyse o. Fazlası değil. Biri bana gelse, dese ki Nazlı için üniformandan vazgeç. Yapamam. Ama yurt dışına o göreve giderim. Vatanıma hizmet ederim ve senden vazgeçmem. Anladın mı beni? Ateş, 2 gün sonra özlersin hepsini. Bu sefer beni suçlarsın. Bu ne demek ya? Benim için birliğinden ayrılmayı göze alıyorsun ya. Ben bunu senden isteyemem. Ama başka türlü birlikte olamayız ki. Biliyorum. Bir dakika ya, bir dakika. Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum. Biz şimdi ayrılık konuşması mı yapıyoruz? Başka çaremiz yok. Birliğinden ayrılırsan bir yanın hep eksik kalacak. Nazlı, senden ayrılırsam her yanım eksik kalacak. Mutsuz olacaksın. Ama seninle mutlu olacağım. Hayat da böyle değil mi? Yarısı gece, yarısı gündüz. Ben de senin mutsuzluğunun sebebi olmak istemiyorum. Benim yüzümden arkadaşlarına hasret kalmanı istemiyorum. Sen arkadaşlarına hasretken ben sana hasret kalmak istemiyorum Ateş. Bu aşk bizi yorar. Sebep olduklarının altında eziliriz. Yağmur yağar ıslanırsın. Kar yağar üşürsün. Sebebi ben olurum diyorsun. Olmaz mıyım? Olmasın desem ne değişir? Sen zaten kararını vermişsin. Ne olur bana kızma. Ama ben artık çok yoruldum Ateş. İnsan sevmekten yorulur mu? Doğru. Yorulmaz. Bizim için en doğrusu bu. Sen yoluna, ben yoluma diyorsun yani. İyi bak kendine. Sen de. Çok mu özledin yarini? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Özledim vallahi abi. Biz yine iyiyiz de Hafız abi ne yapıyor acaba ya? Hakikaten ya. Aradınız mı hiç Hafız'ı? Ben aradım ama açmadı. Ben de bir arayayım mı abi? Ara ara. Adamı bıraktık geldik gurbette ya. Oğlum adamın memleketi orası. Ne gurbeti ya? Vallahi ben memlekete gidince kendimi hep gurbette hissediyorum ya. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Abi ulaşılamıyor diyor. Çekmiyor mu, kapalı mı? Kapalı. Allah Allah. Nerede bu adam ya?
Karabatak? Komutanım. Ne yapıyorsun oğlum burada bir başına? Hava alıyorum komutanım. Öyle çıkayım hava alayım dedim. İyi misin? İyiyim komutanım, iyiyim. Bomba gibiyim. Patlamaya hazır bomba gibiyim komutanım. Tamam. O zaman seninle işimiz var, Agah meselesi. Adam konuştu mu komutanım? Konuştu ama Agah değil. Nasıl ya? Robot resimdeki adam Agah değil mi? Başka işler dönüyor. Sana ihtiyacım var Karabatak. Emredin komutanım. Bana hastane baskını olduğu sırada kayıt yapan kameraların görüntüleri lazım. Yanımda bir sivil var. Muhtemelen aradığımız Agah o. Nasıl ya? Nasılını sen bulacaksın işte. Görüntülerden adamın eşkalini bul. Sonra da şu içeridekini bir de sen sorgula bakayım. Tamam komutanım. Ben istihbaratla hemen iletişime geçerim şimdi. Tamam, acele etmemiz lazım. Şu içeridekini ele geçirdiğimiz öğrenilmeden çözmemiz lazım meseleyi. Tamam komutanım, ben hallederim. İyi misin sen? Ağrınsızın var mı? İyiyim komutanım. Biraz kalbim ağrıyor, o da geçer. Nazlı meselesi mi? Artık o meseleden bile sayılmaz komutanım. Ben gideyim, bana verdiğiniz vazifeyi yapayım. Dikkat et. Siz de komutanım. Vay komutanım. Keşanlı. Vay komutanım. İyi gördüm seni. İyiyim iyi. Seni gördüm daha iyi oldum komutanım ya. Aslanım benim. Oo Ateş. Sağlara döndün ha. Aynen dayıoğlu. Çok iyi. Hadi geçmiş olsun. Eyvallah. Hayırdır? Moralin mi bozuk? Moralimi komple söküp aldılar. Uzun hikaye. Senden istediğim görüntüleri aldın mı? Hazır. Demek ki Agah sensin ha? Emin misiniz bu adamın Agah olduğunu? Sıradan bir tipe benziyor. Öğreneceğiz. Sorgudan mı dallama? Aynen. Bak. Bu da klozete attığı kumarhane fişi. Üzerindeki yazıları incelettik. Koordinat olabilir ama Türkiye'de değil. Sınıra yakın bir bölgede. Haritada çöl görünüyor. Tek bir yerleşim yeri bile yok. O problem değil. İHA'larla tespit ederiz onu. Sen bunu bana ver. Tamam. Hadi. Gidelim de arkadaşı sorgulayalım biraz. Hadi.